Ai non Hemphu pen Honghari, pu men mun kachihili. Pangrumpet ke Hemphu Honghari. Daily so Karbi do thekthe ning isi. Si la Hemphu amen mun ta hedi. Ai Honghari pu ta hedi. Dokoklo non kachihili. Si neli tharepo ahin pen ta chuche paklangdun neli. Seng chethelo ne Karbi Honghari. Si ne Hanjangpo thare ahin, seng chethe thiplo Karbi Honghari. Ai neli kedo ne jinong keti, ne jinong kedo Warbagori. India census nangkechenglo pu pen ke Karbi chokli chophejo nim kerim atum an angbong sitame kopi koson pensi kachetokdun nangji ma pu labangso aphuthak ta penang an abang kachetongthi thekponlonglo. Nanglitum sarlar atum habe pinpo recho kethe lahin lahin na kethe keding atum, nanglitum munthi dam parsik peme pen le lahai hamphang ke social media nangcheklang nangji. Lapusi ante ili Karbi arat atum lason nangthak aning nangchethe thu doji lang ma avelo ma ke mo aphi si nangklang. Chok Honghari pule chetok kita hinone. Hemphu jongsi chetok jongsi henodak pulote, Honghari jongsi mesen pulote, mesen lapen choklim pulote nelitum ta nangchetok pen. Thang alam ave. Athe latum ke rongsopi rongsote recho habe pinpo kethe kere pusi nelitum aphan ke nangchepaklanglo, nelitum ke dak ke jiroi jisung ke nelitum ke bisar kindar thektheplo. Sitame isi nanglitum aphan nelitum kachiningri abang ke hajat ason sitame kechoklim angthek abang ke chepaklang nangkoklo. Honghari pu jongsi nelitum alangtum akimo kimi abisar kindar jongsi choklim, hako phusar phisar angtun pen pete thepdam pen sitame angdeng anghoi angkongtin along jongsi ilitum jongsi mathadam pen nangdun nangpaklang ke kote nelitum si le isi pu along nelitum kroidun di teji. Lele nelitum kroivek. Sita isi abang ke nelitum chiningri ingtung alangtum aphan tame tovar kemanghu tovar abang ke nangthan ponpedet noi, akimi tovar abang nelitum kroidun. Apor chit, athit chit ahutsi ili Karbi atum lapuson a-ot chepaklangdun thuronglo. Lahelo ilitum aphan nangkehumji, nangkephangji, nangkepu-iji, nangkecharli-iji, nangkachingnek-iji. Nonsi nangdhorom nangniti ta nangmahang achepethek thuji lang puke itumsi dak Karbi Anglong khei angbongsi itum ke dhorom alam chethan thulang, chejong thulang, kololo kekroi nangji, kololo itum amen kachi-ir nangji pu don atum ke Hemphu, neli keme kaheno pudamde, Honghari Hemphu neli lata heno pupe, lata heno pe, lata mepe, lata me pupe. Sita isi abang ke Hemphu pulo tangte nonsi mahang thekji lang, nonsi mahang thekthu nangji lang. Tangte itum Karbi Anglong pu kachipu, bang aphan kephlung-i, bang aphan ketoi-i ta eniti eniyom pen Hemphu pu ke non samhang apathek thum ye lang bang pilo nangpupo don atum. Karbi Honghari. Jumesen lo, kengset lo, damlo. Ako parsik tu si aron nangthan thu nangji lapu. Ana jak kita kedo arji keding. Nangli mahang thek ta Honghari pu pen lo. Non ako kethek thutam, kere thutam, pute khei hiyan kacharvo, khei hiyan ilitum kechepaheno. Bang kepalang plotji aphan, bang kepilo kepadong thusitji aphan si, ilitum ako non nemahang kethek thumi angkung kiri damthu pu abang ke ning duk alam lo nelihin pen abang ke. Lasi nelihin pen ke supporter isi nanglitum aphan nangsupport dun, nangkekroi dun, nangthek nangchepaklangdun lo. Neli ta inut a-Karbi mati. Ajat neli nahok dun non, nelip dun non, nehang dun non, nerep dun non, netur dun non seta neli ta Karbi. Apotsi ihi kedo nangji, apotsi neli Karbi Honghari pu aphansi ning chethelo. Neli ke amo kapu ke Karbi Honghari along ke recho dolo le, kethe dolo le, dak bikhoi moja dolo le pu kakhale, neli Karbi Honghari pu kekroi kali. Bonsita, ha, phi thomkep, phu thomkep pen ta lapulo, lapen anparta sorkar ta Karbi Honghari pu ke chini pri pri. Hemphu pu ke avepin le atar mitar mong ta. Toh. Jume juno ke nanglitum si kamatha theklo, bonta neli ta inut a-Karbi pen ajoksi nangchepaklangdunlo, neli akekroi, neli ning kachethe, ning kachingsam alam abang ke Karbi Honghari achethe piding nang. Kethom, ningkan 2026 aningkan nelitum ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along recho pen danglok lapen Chinthong Amri Lindok Bangserkep chetongpet pen Rengbonghom arni pen abisar ingthum si phusar phisar pen adhorom angthun Karbi adhorom amen ke Honghari pusi pathir ponlo.